Аҕалатыт. Күндү Элгээйбит нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 250 сылыгар аналлаах Сүүлэх оонньуу Элгээйи бэлэҕэ лотерея оонньуута саҕаланар. Элгээйи нэһилиэгин Үрүҥ тунах ыһыаҕын түмүктүүр тэрээһинэ. Элгээйи бэлэҕэ Сүүлэх лотерея оонньуутун аһарга тыл бэриллэр Элгээйи нэһилиэгин баһылыгар Гаврил Леонидович Яковлевка. Үтүө киэһэннэн күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, ыалдьыттар, биир дойдулаахтарбыт уонна республика бар дьоно. Табасынан туран быйыл юбилейный сылга биһиги үрүҥ тунах ыһыахпытын нэһилиэкпит 200 сылын бэлиэтээн араас тэрээһиннэр онлайн нөҥүө бардылар. Уонна то түмүктүүр тэрээһин бу hүүлээх оонньуу буолар. Ол курдук бу манна алтон бириис турда. Араас спонсордар биһиэхэ манна бириистерин турардылар. Онон то түгэни туһанан биһиги спонсордарбытыгар махтанабыт. Уонна то бүгүҥҥү hүүлээх оонньуу барыта прозрачный буолуоҕа. Манна Инстаграм уонна Ютуб каналынан прямой трансляция барар. Ону таһынан манна дополнительный видеокамера угулуоҕа. Бу быһыытынан то туох баар корешок буолбакка, именно бу барыта чиэһинэй буоллун диэммит биһиги үс бу барабан бар, ящик бар буолуоҕа. Онно хас биирдиилэригэр нольтон тоҕус сыыппараҕа дылы нүөмэрдэр бааллар. Манна хостоон таһааран биир-биир номердары таһаарыахтара. Онон то ким бааттаах бу оонньууга үүйүөҕэ. Бэҕэһээ ото интернет хүтэ-хүтэ кэлэр этэ, онон а вдруг интернет хүтэн аалар түгэнигэр отону беспокоиться буолбаккыт, манна биир камера постоянно уста турар. Онон оонньуу хайдах да балаһыанньаҕа барар. Ото кыратык балаһыанньатын билиһиннэрэр буоллахха, биир билиэт биир да үүйэр, ол аата биир бирииһи үүйэн баран иккис үүйүтүн кини үүйбэт. Холобур, бу тыһыынча билиэт атыыламмыт буоллаҕына, бу манна барыта туох баар нүөмэрдэр бааллар диэн этэбит. Дьонон бүгүҥҥү оонньуубутун хаҕалыырбытын көҥүллээҥ. Элгээйи нэһилиэгин юбилейдаах ыһыаҕын спонсордара Торговый дом «Газ Бойлер» тэрилтэ, салайааччы Никифоров Владимир Лукич, ООО «Якутская энергосервисная компания», салайааччы Иванов Алексей Валерьевич, учредитель Пахомов Алексей Григорьевич, Алмаз Эргенбаан акционернай общество, Почта России акционернай общество, Татыына компания салайааччы Герасимова Нина Прокопьевна, Корона маҕаһыын салайааччы Львова Надежда Григорьевна, ММК Элгээски тэрилтэ салайааччы Акимов Прокопий Степанович, Прокопьев Максим Михайлович, урбаан атыы-эргиэн уонна туризм министрин солбуйааччы Прокопьевтар урууларын ааттарыттан Наталья маҕаһыын салайааччы Максимова Наталья Александровна, Альфа Бетта Гамма маҕаһыын салайааччы Егорова Надежда Ильинична, Четыре сезона маҕаһыын салайааччы И Сара, Надежда маҕаһыын салайааччы Афанасьева Алевтина Николаевна, Туйгун маҕаһыын салайааччы Иванова Айталина Давыдовна, Копияс маҕаһыын салайааччы Осипова Алевтина Павловна, Астык маҕаһыын салайааччы Иванова Туяра Владимировна, Талба маҕаһыын. Салайааччы Спиридонова Эльвира Михайловна, Элгээйи нэһилиэгин олохтоох дьаһалтата, Прокопьев Семен Семенович ИП, Иванова Мария Дмитриевна, Күөрэгэй оҕолоро, аймахтара, Григорьева Варвара Павловна оҕолоро, аймахтара, Гаврильева Фатина Кузьминична оҕолоро, аймахтара, Яковлева Мария Валентиновна олохтоох дьаһалта специалиһа, Почта России Элгээйитээҕи филиалын үлэһиттэрэ. Дьэрэ, күндү бар дьоммут, Элгээйи нэһилиэгэ төрүттэммитэ 250 сылыгар аналлаах сүүйүүлээх оонньуу саҕаланар. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан өссө төгүл эҕэрдэлээн тураммыт, бүгүҥҥү сүүйүүлээх оонньуубутун ыытыахтара биһиги нэһилиэкпит тэрилтэлэрин салайааччылара уонна нэһилиэк Сэбиэтин депутаттара. Ол курдук бастакы ящикка ыҥырабын. Конобулова Светлана Пантелеймоновна, Элгээйитээҕи врачебнай амбулатория дириэктэрин, нэһилиэк сэбиэтин депутатын манна турабыт. Элгээйи орто оскуолатын дириэктэрин Игнатьева Софья Васильевнаны. Айылҕа музейын дириэктэрин, нэһилиэк сэбиэтин депутатын Иванова Анна Серафимовнаны. Так, ол курдук биһиги бу пустой ящиктарбытын көрдөрөбүт экраҥҥа. Шариктарбыт 0 сыыппыраттан 9 сыыппыраҕа дылы эһиэхэ көстөн тураллар. Ол курдук билигин бары биир-биир көрдөрө-көрдөрөбүт, ящиктар гугабыт. 0 сыыппыра. 1 сыыппыра. 2 сыыппыра. 3 сыыппыра. 4 сыыппыра. 5 сыыппыра. 6 сыыппыра. Иннигэр кэннигэр иккиэннэригэр нүөмэрдэрэ хурулла сылдьаллар. Сэттэ сыыппыра. Аҕыс сыыппыра уонна тоҕус сыыппыра. Ящиктары көрдөрөбүт. Чэ, хаппахтыыбыт уонна так балары хомуйан ылым. Так, сүүйүбүтүн саҕалыыбыт. Ол курдук бастакы бириис биһиэхэ оонньонор ручной миксер. Татыйына фирма туруорбут бирииһэ. Чара хаппахтар аһабыт. Буккуйабыт. Чэ. Чэ таһаардыбыт. Көрдөрүҥ үчүгдүк. Чэрэ. Икки, биир, түөрт. 214 нүөмэрдээх билет сүүйдэ. Ким диэтигит? Кривошапкин Александр Гаврильевич биһиги биир дойдулаахпыт Дьокуускай куораттан сүүйдэ. Так. Иккис бэлэхпит Урбанок фирмы Bosch. Чара? Урбанок. Урбанок Bosch. Буккуйдубут. Чатахадыбыт. Сэттэ, сэттэ, аҕыс, сэттэ сүүс, сэттуон аҕыс нүөмэрдээх билиэт. Федорова Даяна Александровна Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Үһүс бирииспит Казан. Чабыккуйдубут. Таһаардыбыт. Сэттэ, биэс, түөрт. Сэттэ сүүс биэс түөрт нүөмэрдээх билиэт. Тимофеева Марта Васильевна. Билет хаһайына буолла. Чырэ бастакы сыаналаах бирииспит сертификат на мебельный гарнитур сүүрбэ тыһыынчаҕа бастакы сыаналаах бириис оонньонор. Биэс, кыдырыры? Биэс, биэс, тоҕус, 559 хүрбэ тыһыынча суммаҕа мебель ыларга сертификат. Семенова Октябрина Никандровна, Элгээн нэһилиэгин олохтооҕо. Билигин оонньонор матрас надувной. Таһаардыбыт. Бастакы хыыппыра 0 6 9 0 69 Иванова Оксана Романовна 0 69 А? Так. Билигин оонньонор фитнес-браслет. Таһардыбыт. Түөт, үс, икки, 432 нүөмэр. 432. Ким? Кривошапкина Кымня Георгиевна Элгээйи нэһилиэгин олохтооҕо. Онус кылааһы бүтэрбит оскуола үөрэнээччитэ. Так, билигин оонньонор портативная акустическая система. Чабык куйдубут. Таһаардыбыт. Көрдөрөбүт. Тоҕус, ноль, икки, 902. Егорова Ульяна Васильевна. Билигин оонньонор смарт часы. Көрдөрдүбүт. Аҕыс, сэттэ, сэттэ, 877. 877. Егоров Андрей Петрович. Эҕэрдэлээн биэрэбит Егоров Андрей Петрович. Билигин оонньонор 3D ручка. Туйгун маҕаһыын спонсора. Чара нүөмэрдэрбитин этэбит. 1, 5, 0. 105 нүөмэрдээх билиэт сүүйдэ. 3D ручканы. Андреева Надежда Ивановна. Андреева Надежда Ивановна, 3D ручка. Чара үчөйдүк буккуйабыт. Билигин икки сыаналаах бириис, ол курдук телевизор смарт оонньонор. Чара таһаардыбыт. Телевизор смарт оонньонор. 0 аҕыс 5 0 аҕыс 5 Прокопьева Розалия Сергеевна. Ирина. Прокопьева Розалия Сергеевна диэтилэр. Аҕардылаан биэрэбит телевизор үсүйдэ. Маша, Тохтору кимнээҕэр ох кэтэһэ түһүҥ телефонун эрийэллэр эбит. Эрийэллэр эбит. Улахан пристарга телефонунан эрийэн биллэрэн эҕэрдэлииллэр. Громкайынан кыаллар да иһитиннэрэриҥ эрэ. Телефоҥу чугаһатан. Иһиллэр да? Иһиллэр аха. Телефон ылбат хайыбытый? Розалия Сергеевна. Алло. Дорооболоруҥ, лотереяттан. Эһи хиппилигин телевизор хүйдүгүт. Эҕэрдэлиибит. Көрөн олороҕут да? Аха. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Эһи телевизор хаһаайката буоллугут. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Чэрэ, билигин махтанан тураммыт, өссө биһи сыанаҕа ыҥырабыт. Элгээйи нэһилиэгин сельскэй библиотекатын сэбиэдиссэйин Семенова Татьяна Афанасьевнаны, Сергей Хиберев аатынан фольклор музейын сэбиэдиссэйин Семенова Ксения Прокопьевнаны уонна нэһилиэкпит сэбиэтин депутатын Харитонов Василий Николаевиһы Сыанаҕа көрсөбүт. Так. Чара хаппаҕан буккуйан бараммыт хаппаҕан аһабыт. Угловая шлифовальная машина фирмы Bosch оонньонор. Чара көрбөккө туран бастаан Василий Николаевич таһаарар. Көрдөр үчүгдик. Үс сыыппыра. Ксения Прокопьевна киэнэ биир сыыппыра. Татьяна Афанасьевна киэнэ тоҕус сыыппыра. Үчүгдик көрдөрдүбүт. Көрүҥ чаһыппыраҕытын. Оны эргитэн бер. Чара. 319 нүөмэрдээх билиэт сүүйдэ. Григорьев Геннадий Иванович. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор электрошашлычница. Сэрэ Василий Николаевич таһаарабыт. Хэттэ Ксения Прокопьевна ааҕыс, Татьяна Афанасьевна чэрэ көрдөрү чэйдик көстүбэт. Биир хыппыра. Хэттэ хүүс аҕыһуон биир нүөмэрдээх билиэт. Павлова Дарья Николаевна. Электрошашлычница хүйдэ. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор термос. Термос оонньонор. Василий Николаевич хостуубут. Көрдөрөбүт нүөмэри. Биир нүөмэр. Биир. Икки. 112 нүөмэрдээх билиэт. Яковлева Анастасия. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор миксер Redmond диэн. Ручной миксер Redmond. Чэрэ хостоотубут. Ноль. Аҕыс. Үөһэ таһар. Ноль. Ноль аҕыс уон нүөмэрдээх билиэт. Иванова Анна Николаевна. Билигин оонньонор сварочный аппарат. Наталья маҕаһыын спонсордаабыт бирииһэ ИП Максимова Наталья Александровна. Чара Василий Николаевич хостуубут. Биир, ноль, алта. Хүс алта нүөмэрдээх билет. Иванова Октябрина Гаврильевна. Эҕэрдэлээн биэрэбит, онно телефон кэтэһэбит, телефон Сварочный аппарат. Сварочный аппарат Наталья маҕаһыын спонсордаабыт бирииһэ. Чара. Билигин оонньонор сахалыы чороон набора. Алта ноль үс. Алта үс үс нүөмэрдээх билет. Иванова Тамара Ивановна диэн. Кэтэһэ түһэбит. Билигин оонньонор вафельница. Василий Николаевич бастаан хостуубут, онтон Ксения Прокопьевна, онтон Татьяна Афанасьевна дии. Чэрэ. Василий Николаевич хостоото. Икки хыпыра. Ксения Прокопьевна. Түөт. Бес. 200 Jordan 5 нүөмэрдээх билет. Степанова Венера Сем... Семеновна диэн. Э, Степановна диэн быһыылаах. Эҕэрдэлиибит. Билигин оонньонор мультиварка ол курдук хаһайкаларга аһара диэн туһалаах. Чара биир-биир хостоотубут. Василий Николаевич. Сэттэ. Түөт. Аҕыс. 700 Чордон аҕыс нүөмэрдээх билет. Сергеева Варвара Яковлевна. Билигин оонньонор настольный светильник. Чары биир-биир хостуубут. Василий Николаевич нүөмэрэ тоҕус. Көчөдү көдөрдүбүт. Икки. Түөт. 924 нүөмэрдээх билет. Айталина Александровна Ж диэн. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Чэрэ билигин эр дьоҥҥо саамай туһалаах биир улахан бирииспит эрэһиинэ тыы буолар. Чэрэ Василий Николаевич таһаарабыт. Көрдөрдө. Сэттэ. Икки. Икки. 722 нүөмэрдээх билиэт. Чээринэ Анна Егоровна. О, кэҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор сертификат на торт. Бу бэйэм турарбыт бирииһим. Чара Василий Николаевич хостоотубут. Аҕыс. Көрдөрдүбүт. Чэйдик. Биэс. Үс. 853 нүөмэрдээх билет. Яковлева Прасковья Егоровна. Эҕэрдэлээн биэрдибит. Чэрэ замена диэтилэр. Ол курдук сыанаҕа ыҥырабыт. Биһи нэһилиэк нэһилиэкпит депутатын Герасимова Сардана Михайловнаны Элгээйитээҕи врачебнай амбулатория директорын Конобулова Светлана Пантелеймоновнаны уонна Айылҕа музейын директорын Иванова Анна Серафимовнаны. Кэлэбит. Шариктербитин буккуйабыт. Билигин оонньонор электрическэй утюг. Чара Светлана Пантелеймоновна бастаан хостуур. Тиэри хайыһан туран ылабыт. Бес сыыппыра. Сардана Михайловна. Аҕыс сыыппыра. Уонна икки. 582 нүөмэрдээх билет. Утюг Иванов электрический. Владислав Михайлович. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор чайный набор. Набор чайный. Бу сеть магазина «Корона» Львова Надежда Григорьевна спонсордаабыт бирииһэ. Ол курдук через Светлана Пантелеймоновна буккуйан бараммыт таһаарабыт. Сэттэһы пыра таҕыста. Сардаана Михайловна таһаарда. Ноль. Тоҕус. Алта. 706 нүөмэр. 706. Конобулова Светлана Ленгвардовна. Дэлэн биэр. Эткими? Билигин оонньонор электрическая вафельница. Шарики хостоон бараммыт тутан туруохпут дии, көрдөрүөхпүт. Чара Светлана Пантелеймоновна хостоотубут. Тутан турабыт. Ноль хыпра. Ноль. Көрдүбүт. Тоҕус. Ноль ноль тоҕус нүөмэрдээх билиэт. И Сара Владимировна. Билигин оонньонор киһи барын сыырар билиҥҥи үйэҕэ олус наадалаах iPhone XR Чара буккуйабыт, көрбөккө туран ылабыт. Светлана Пантелеймоновна хостуур. Таһаардыбыт. Көрдөрдүтэрэ. Тоҕус. Үс. Таҥнар туттуҥ. Үс. Көрдө. Көрдөрдө. Аҕыс. 938. Романова Альбина Александровна. Чарам эҕэрдэ! Билигин телефонунан эҕэрдэлиэхтэрэ. Кэтэһэбит. Эрие турабыт. Альбина Александровна быйыл үбүлүөйдээх сыла, онон эҕэрдэлээн биэрэбит. Маннык сыаналаах бирииһи ылбытыгар. Бириис ылааччылар бары мааскалаах, бэрчээккэлээх кэлэҥҥит бүгүн кэлэн бириискитин ылыаххытын сөп. Альбина Александровна дорообо. Дорообо. Эҕэрдэлиибит эһиги иһип билигин iPhone XR хүйдүгүт. Ханна? Элгээйи бэлэҕэ диэҥҥэ. Э, оонньоно Оонньуу буола турар бу билигин эһи iPhone хүйдүгүт. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит бирискитин. Кэлэн ылаарын онлайн көрбөккө олороҕут да? Ото көр олоробун элээр ол олохтон диэн оонньоно Буола турар ди бу. Аа, эһиэхэ хойут маала хойутаан тиийэрэ буолуоччоҕуна. Экран нөҥүө маала хойутаан көстүөн сөп, онон бар Билиэккит нүөмэрэ 938 батта. Аха, Романова Альбина Александровна диэн ааккыт хуруллаһыддар. Билигин кэлэн ыллым. Аха, мантан кэлэн ылаарын. Чэ, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. А? Администрацияттан да? Хуох. Клубтан. Узор култуура кииниттэн кэлэҥҥит бириистэргит Билигин да. Ото хаа билин да кэлиэххитин хөп. Так. Чэрэ оонньуубутун саҕалыыбыт. Ол курдук билигин оонньонор электрическая сковорода. Чэрэ биир-биир хостоон таһаарабыт. Светлана Пантелеймон таһаарда. Биир сыыппара. Алта сыыппара уонна түөрт сыыппара. 164 нүөмэрдээх билиэт. Акимов Панфил Иннокентьевич. Панфилович диэн быһылах. Акимов Панфил Панфилович диэн сүүрдэ. Билигин оонньонор палатка. Таһаардыбыт. Алта хыпра. Көчүдү көрдөрүм. Үһэ тут. Бес, ноль, алта хүс, бөһон нөмірдээх билет. Алта хүс. Кондратьев Ариан Андреевич. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин оонньонор, көрөргүт курдук, велосипед детский. Хостоон таһардыбыт. Биир. Үчүгэй көрдөрөбүт. Аҕыс, аҕыс, 188 нүөмэрдээх билиэт. Егорова Диана Митрофановна. Аҕардалиибит. Билигин оонньонор спальник Чингисхан диэн аттаах. Тоҕус, икки, сэттэ, 927 нүөмэр. Кириллин Анатолий Гаврильевич. Оо, эҕэрдэ биир дойдулаахпытыгар Уус Алдан улууһугар барда. Билигин оонньонор бензопила ханныгый стиль штиль штиль таһаарабыт Биир, икки, биир. 121 нүөмэрдээх билиэт. Иванова Октябрина Гаврильевна. Эҕэрдэлиибит иккис бириин сүүйдэ уонна эһигини сынньалаҥҥа атаарабыт. Билигин сыанаҕа бу сынньалаҥ ыытабыт. Сыанаҕа телефон олор да? Телефонунан эҕэрдэлиэхтэрэ. Эҕэрдэлиир кэмҥэ салгыы ыытарыгар сыанаҕа ыҥырабын. Самойлов Аркадий Геннадьевиһы. Телефонунан эрийэ тураллар, билигин кэпсэтиэхтэрэ. Хайа эрийэн тиийдибит да? Эрийэн тиийдилэр да? Ылла да телефон? Ылбат да? Чара оонньуубутун саҕалыыбыт, эрийэн тиийбэтэхтэр, телефонун ылбатах. Ол курдук билигин сыанаҕа ыҥырабын Семенова Ксения Прокопьевнаны, Сергей Зверев аатынан фольклор музейын сэбиэдиссэйин. Так. Уонна оскуола Элгээйдээҕи орто оскуола директорын Игнатьева Софья Васильевнаны уонна нэһилиэкпит депутатын Харитонов Василий Николаевиһы. Уонна микрофоммун биэрэбин Аркадий Геннадьевичка. Дорооболорум буолуохтун. Билигин оонньонуоҕа набор инструмента хеттон предметтаах. Эра буккуйабыт, буккуйабыт. Бастакы нүөмэр хостуур. Очередынан барыаххайыҥ. Василий Николаевич. Ноль. Биир. Көдөрөн да бу Алта. 0,16. Афанасьева Милена Яковлевна. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин набор универсального инструмента зубр оонньонор. Эрэ эмиэ биирдиилээн хайыыбыт. Чэ. Эргитэрэ. Тоҕус. Аҕыс. Эргит үс. 983 нүөмэрдээх. Иванова Венера Алексеевна. Эҕэрдэлиибит. Билигин оонньонор подарочный сертификат на 2000 рублей. ИП Егоров, магазин Альфа, Бетта, Гамма. Бу бар. Чара, биирдиилээн ылабыт. Аҕыс. Биэс. Сэттэ. 857 нүөмэрдээх. Соловьева Екатерина Николаевна. Одеяло Почта России бэлэҕэ. Бастакы нүөмэр көт. Түөт. Икки. 425 нөмер. Тимофеева Наталья Иосифовна. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Бириискитин кэлэн ЦК клуб ЦК узортан кэлэн ылыаххытын хэп. Билигин оонньонор биир хүрүн бириис ха ымыр хүүс биэһэн биэс. Дьэ, уолаттар бары илиибитин кириэсти туттан бараммыт бастакы нөмери ылабыт, үөһэ көрөбүт, көрбөппүт. Бастакы нөмербит биэс цифра. Иккис нөмербит үс цифра. Үһүс нөмербит Сэттэ ыыпра, 537. Ким үүйбүтүй? Эрин. Михайлова Римма Николаевна. Уу, эҕэрдэлээн биэрэбит. Эрийэбит билигин. Билин эриэн көрүөхпүт. Тоҕус. Ыҥырар, ыҥырар, бага ылбаттар. Алло. Алло, үтүөкэһэннэн. Үтүөкэһэн. Элгэй бэлэҕэ онлайн көрө олороҕутта? Ой, хуоҕут ойдуумнан кэстим дии. Аха, эһиги хиппилигин сертификат на приобретение Саа ыларга, короче, сертификат сүүйдүгүт, Римма Николаевна. Туох өһүтүн диини? Туох сертификат? Саа сертификатын. Ымыр хүүс биэһэн биэс Ымыр эн, эн, өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Спасибо! Кэлэн ылаарыҥ. Тэс төгүл ханатабыт кулууптан бүгүн кэлэн ылыаххытын хэп бириистэргитин. Дьэ билигин оонньонон набор ключей саата. Массыыналаах дьоннорго олох бэт буолуо этэ. Бастакы нүөмэр Эргитэбит. Түөт. Икки. Ноль. 420. Набор ключей саата. 420 да? 420, ha. Лукина Ирина Николаевна. Сар. Эҕэрдэлиибит. Футболка с логотипом Элгээйи диэн суруктаах 205 ылынан диэн. Чээрэ бастакы нүөмэри. Хэттэ. Түөт. Биэс. Хэттэ хүүс чордон биэс нүөмэр. Филиппов Иннокентий Александрович быһылаах. Манна кылгатан хоруйбуттар. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Футболка с логотипом ылла. Элгээйи киэнэ. Набор кытыйа камелек киэнэ. Бастакы нөмербитин көрүөххэйиҥ. Биир хыппыра. Эргитэн биэрэн. Биир хыппыра. Уонна хэттэ хыппыра. 110 хэттэ хыппыра. Александров Андрей Александрович. Набор кытыйа көмүлөк. Набор. Дьэ билигин шуруповерт борщ, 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 борщ. Эрэ үһэ көрөбүт, буккуйабыт, биир нөмер көтөҕө бастакы нөмер барда. Икки хыпра. Биэс цифра. Тоҕус цифра. 259. Шуруповерт Львов Александр Анатольевич Күндэй олохтооҕо быһыла. Оо, эҕэрдэлээн биэрэбит. Билигин өссө биир хүрүн бириис оонньонор бэлэһэппиэт. Дьэ күүскэ буккуйабыт, буккуйабыт. Үөһэ көрөбүт. Бастакы нүөмэр ылабыт. Үс. Иккис нүөмэр. Биэс. Үһүс нүөмэр. 305 буолла. Яковлев Николай Семенович, 8 9 14. Ок, ховон нуубут. 276, 17, 05. Бу Яковлев Николай Семенович хотортааҕы таҕыһын сааһын туолбута. Онон киниэхэ оруобуна анаабыт курдук аһаа подарок. Алло, дорообо, Николай Семенович. Да, браво. Элгээйи бэлэҕин онлайн ютубка көрөлөрөҕүт дуо? Эн билиэтиҥ нүөмэрэ хас этэй? Ба. 305 да? Аа, 305. Аха, иһи биһи билигин билэһиппиэт һүүрдүгүт. Эҕэрдэлиибит. Үөрдүгүт да? Алло. Киэһэ уон чааска дылы бириискитин клубтан кэлэн ылыаххытын хөп Николай Семенович. Аха, кэлээрин. Так. Олус үөрдүлэр быһылаах. Дьэ билигин хакалы иһит хаппахтаах. Корона магазин спонсордаабыт бирииһэ. Бастакы нүөмэрбит икки хыпра, иккис нүөмэрбит биир хыпра, үһүс нүөмэрбит үс цифра, 213 цифра. Павлов Павел Иванович дин. Хахалы иһитилла. Билигин өссө биир хахалы иһит оонньонор. Спонсордаабыт купец Осипова Алевтина. Тохтооҥор бу манна биир коробка эргийэн хаалбыт. Нээрэ. Нээрэ үөһэ көрөбүт. Уонна биир ыппыраны эмиэ. Икки ыппыра. Аҕыс ыппыра. Эргитэбит, эргитэбит. Алта ыппыра. 286. Кириллин Анатолий Гаврильевич. Туоҕуй бири хахалыы иһитта. Хос бириистэ. Хахалыы иһитта атын атын. Аа. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Хахалыы Дьоннор хастыы да билеттэрэ хүенерер. Термокружка. Бастакы нүөмэри көрүөххэйиҥ. Аҕыс сыыппара. Түөрт сыыппара. Алта сыыппара. 846. Алена Романова диэн. Эҕэрдэлээн биэрэххэ термокружка сүүрдэ. Билигин Долан Трофимов билигин ведущай дыаҕа. Чэрэ күөх экрананы көрөөччүлэргэ бука барыгытыгар үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлиибит. Ону тэлгэйин бэлэҕэ лотереябытын халҕыы оонньотобут. Ол курдук набор посуды талба маҕаһыынтан Спирдонова Эльвира спонсордаан набор посуды. Чэрэ бастакы шаригы таһаарабыт. Үһүс үс номер биир хаһый үс 313 номер набор посуды үйдэ дьэрэ бу түрдон үһүс Бүгүн бүтэрэ дьоннор hүйэ тураллар быһылаах Яковлев Николай Семенович. Посуды, да? Набор посуды, да? Набор посуды, ага. Чэрэ бассейн каркасный диэн. Улахан бириис буолар эбит. Чэрэ ол курдук бастакы нөмери хостуубут. Тоҕус, биэс, сэттэ. 957. ООО ЯЭСК туруорда бу улахан бирииһи набор бассейн каркасный диэн. Кривошапкин Александр Гаврильевич. Кривошапкин Александр Гаврильевич Күйде бассейн каркасный. ООО ЯСЭК. Эрия олоробут. Пахай хомойоҕун нөмер занятай диир. Телефоннарын нөмерэ занятай берер эбит. Бу күөх экранныҥы көрөр буоллаххытына бирискитин ылыаххытын бассейн каркасный. Чэрэ, ол курдук халҕыы барабыт. Пылесос циклонного типа. Дьэрэ, пылесос циклонного типа. Уонна спонсор хуруллубатах. О, бассейн каркасный. О, ясек турбир туктурар да барыта. А, чэһэп, пылесос циклонного типа. Чэрэ бастыгы нөмер битен костуухайын. Биэс, биир, ноль, 510. Степанова Светлана Тимофеевна. Светлана Тимофеевна Степанова. Сценаҕа ыҥырабыт Айылҕа музейын директорын Иванова Анна Серафимовнаны, нэһилиэк сэбиэтин депутатын Сардана Михайловна Герасимованы уонна Оһуор култуура киинин исписэлииһин Антонова Ульяна Валерьевнаны. Вертикальный пылесос. Вертикальный пылесос чэрэ бастакы нөмери хостуохайыҥ. Биэс. Сэттэ. Биэс. 575. Семенова Ксения Прокопьевна. Дохсун ытыстыһа эҕэрдэлээн кибиһиэхэйиҥ вертикальный пылесос хаһаайката. Дьэрэ үрүҥ тумах ыһыаҕынан бэйэтигэр үрдээх үчүгэй подарок оҥоһунна. Чэрэ. Вертикальный пылесос спонсора Татыйына маҕаһыын. Чэрэ ол курдук термо-кружка оонньонуоҕа бастакы нүөмэрбитин хостуохайыҥ. Тоҕус. Хетте. Үшүт көрдөрөхөр. Тоғыз камераға көрдөрөхөр нөмер бүтүн. Тоғыз хетте бес. 975. Иванова Туяра Владимировна. Дәрі. Термокружка. Халгы катчындан бирис болар, ол курдук бу бирихи ИП Прокопьев турорар 5 тыгынча халковай. А? Прокопьев Семен Семенович 5 тыгынча халковай турорар, ол курдукта бастыгы нөмер бит 0 3 6 0 36 0 36 036 Львова Сардана Львовна диэн. Ыраха бу атын күндей быһылаах. Ристар хатылыр боларың әлі. Планетарный миксер. Планетарный миксер. Жаре, ол курдуктан бастыгы нөмер бит тағыста, қай? Алта. Ағыз. Камера көрдіру қайын. Алта, ағыз, үш. Алта хүс, ағуон, үш. Планетарный миксер. Алта хүс, ағуон үш. Ата хоруллубатах. Күйөҕө каранның көрөр боллақ қатына, берискетин клубтан келен ыларын. Окурдутта халгы барабыт. Набор для специй. Магазин Надежда. Жаре. Бастыкы номер 6. 1. Камераға көрдіребіт, камераға төт. 6 хүс, 10 төт. Набор для специй. Надежда магазин спонсор дата. Гурьева Альбина Гаврилевна. Ага. Алгы чорон набора. Чорон набора. Ол курдотон бастыгы нөмер бит неме хостубут. 9 2 хетте. 900 хүрбе хетте. Қос каталанна қоһуттан тахараат. А бу нөмер қос каталанна да? Ха, тахсыбыт номер. А, өсө бир херетибит, кыйбыт нөмер иккистен кыттыбат. Ол иһин нөмер битин хаңаттан костубут. Жере. Чорон набора. Бастыгы нөмері костухайын. 9 ағыз 6. 900 ағыуан 6. Купес мағығын туруар бұт бірихе болар. Афанасьев Станислав Прокопьевич. Набор тух дети? Чорон. Чорон набора. Чорон. Чорон набор. Жере халгы, халгы барабыт, ол курдук емкость для воды. Тыгынча литрелех, емкость для у у. Жере ол курдуктан бастыкы нөмер бетен костухайын. Ахай, 0 4 Жере. Ахай, 9 да. 0 4 9. Төрдөн 9 нөмер. 0 4 9. 0 чордон 9. Манна Димон ден хурулда хаджар. Эти WhatsApp группаттан. А, WhatsApp группаға Димон ден хурулла хаджар. Димон бир тыгынчалак емкость үйде у емка. Эгерделенге бейқайын. Туғатай бириһе. Емкость для воды бир тыгынча литрелех. Эрие битті. Эрие робот. Пока аңырып. Алло. Дмитрий Александрович, дорообо. Дорообо. Элгээйи бэлэҕэ диэн оонньууну көр олороҕут онлайн? Ээ, уох оннукка эн хайаабат ты. Аа, э, ханна баргытый? Элгэй, хантан сылдьаҕытый? Эҕэрдэлиибит Дмитрий Александрович. Эһиги емкость для воды. Емкость для воды. Хүйдүгүт аха. Биир тонналаах. Биир тонналаах. Бэтти. Сертификат на приобретение емкости для воды. Үөрдүгүт да? Үөрэн отоон Ону буоллааны Элгээйиттэн олохтоох дьаһалтаттан биитэр оһуор культура кииниттэн Хаччыннан буолбатах эйиэхэ емкость оҥорон биэрэллэр ити сертификаккынан. Кимнаах хунтаар оҥорор дьоннор да? Аха, хунтаар оҥорор дьоннор. Аха. Дьэрэ, бириискэ ыйылааҕа Николай Хеменевич тиийэн кэллэ. Эҕэрдэлээммит, билэппит. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран, билиэтин икки бириис сүдүннэ. Куола, Нарова, үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэ. Сара Николай Семеновиһы үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэлээн туран, уну үбүлүөйдээх тылынан эҕэрдэлээн тураммыт, кини билииһин туттарабыт. Ол курдук билиэтэн Николай Хименевич бүгүн икки бирииһи сүүйдэ. Ол курдук велосипед 305 нүөмэрдээх. Уонна набор посуды. Эҕэрдэлээн биэрэбит. Дьэрэ Куоланы Николай Еменевиһи Элгээйибит нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, саамай актыыбынай Аҕыһан сааһын толбут ытык кырдьаҕаспыт өрүүтүн кыттыһар. Чэрэ. Чэрэ халҕыы. Чашка с логотипом. Дьэрэ кыайыылаахтар биир-биир кэлэн бириистэрин ылан эрэллэр. Чашка с логотипом бастакы нүөмэрэ 6, 3, 4, 634 чашка с логотипом. Иванова Нина Ариановна. Чэрэ халҕыы велосипед скоростной Сара маҕыынтан. Четыре сезона. Билэһэппиэт оонньонор. Спонсор И Сара Владимировна, магазин «Четыре сезона». Чэрэ, бастакы нүөмэри хостуохайыҥ. Биир. Тоҕус. Аҕыс. 198. Дьэрэ, велосипед скоростной Сара спонсордаабыт и Сара. Билэһиппит үһүйдэ Герасимова Франческо Петровна. Франческа Петровна Герасимова билэһиппиэт хаһайката буолла. Салгыы Лобзик Макита диэн. Чара Лобзик Макита. Номері, бастакы номер 6, хетте. Түөт. Алта хүс, хетте он, түөт. Тире? Игнатьев Джулустан Семенович. Туох үһүйдэ? Лобзик да? Лобзик Макита, ага. Чэрэ Заварник. Заварник спонсора Надежда маҕаһыын. Ол курдук бастакы нүөмэр 1, 3, 0. 130 заварник хаһайына буолла, хаһайката. Яковлева Настя диэбиттэр. Чэрэ, заварник. Тугуй билигин? Сертификат. Сертификат на 5000 рублей. Бириистербит аҕыйаатылар. Ол курдук билигин оонньонор сертификат, кондитерский цех астык спонсордаабыт бирииһэ хаһаайка Иванова Туяра Владимировнаттан билигин бу бирииһигитин холбоон үс бириис хаалла. Сүрүн бирииспитигэр оонньоноро кып-кыра хаалла. Сертификат хаһаайынан буолар хаһыйты номер 3 аҕыс 5 385. Александров Айсен Демьянович. Сертификат астык. Дьэрэ супер приспыт оонньоноро отой кыра бириэмэ хаалла. Күөх ыраны көрөн олороччулар долгуйар буолуохтааххыт. Ким дьэ массыынаны хүүйэрэ, тимир көлө хаһаайына буолара дьэ биллэрэ бу аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Чэрэ халҕыы баран иһибит. Халҕыы барабыт. Дьэ бу бүтэһиктэн иккис оонньотор бирииспит оонньонор портативный аккумулятор. Чэрэ Бастакы номербит таҕыста, иккис, үһүс номер 5, 5, аҕыс, 558 портативный аккумулятор. Пожалуйста. Кириллин Евгений Пантелеймонович. Дьэрэ, ол курдук Туох баар бука бары оонньуу кыттыбыт кыайыылаахтарын, бириис сүүйүүлээх кыайыылаахтар бука барыгытын үрүҥ тунаҕыһыаҕынан эҕэрдэлиибин. Онтон бу үөрбүччэ-көппүччэ бука барыгытын күөх экраны көрөөччүлэри үрүҥ тунах ыһыахпыт буола турарынан эҕэрдэлээн туран эһиэхэҕинаан биир ырыабын бэлэх уунуохпун баҕарабын. Ол курдук истиҥ һэргээҥ ханныгынан да холбуутуй эн күөх дуол диэн ырыаны Истиэхэйиҥ, баһаалыста. Хамаан хайыммыт хаамай үгэннээн турар кэминэн иэттэрэн, көҕөрөн айылҕабыт турар эн күөх дуол диэн ырыаны. Бар да Ганс. Чэрэ товарыстар, буга барагытын үрүҥ тунах ыһыаҕынан. Сэбирдаклаба, эн мутук часалы, эни симэхэ чээчик, эн айгыр сили, эни көһө кодуоллары баһары буал, баһары буал. Эн чараҥа чагыды, эн ойур тэҥҥэ, эн өттөйөрга, эн аһар тайгы, эни көһө кодуоллары баһары буал, баһары буал. Кэрэ айылҕа кэтит киэҥэр, Ийэ дойдум чэлгийэр йэнээр, Куппус кэркэй турбура тутулабын эйгэ. Эн алаасы, эн хотон хону, Эни томтор тумул, эн кырдалы кытыл, Эни көһө конул, эри баһар. буал, баһар буал. Эн дабаныран, эн дэлтэй аабылыһыҥ, эни чөллүкунус, эн өһөҥ кирис, эни көһөкодуоллары баһар буал, баһар буал. Кэрэ айылҕа кэкитиэнэр, Ийэ дойдум чэлгийэр иэнэ, Туппусу кэркэй турбура тутулалын әриге. Бука барыгытын өрүм тунагыягынан Ахан херин олохтоохторо махтал боллун. Дьэ, махтал боллун. Долаҥҥа махтал үрүҥ тунах ыһыаҕынан эҕэрдэтин иһин чэрэ саамай долгутуулаах, саамай кэтэспит күммүт, бириэмэбит тиийэн кэллэ. Ол курдук Элгээйим бэлэҕэ сүрүн бирииһин ким бүгүн талан ылара буолуой? Ол курдук долгутуулаах бириэмэҕэ мин сыанаҕа ыҥырабын. Элгээйи нэһилиэгин баһылыгын Яковлев Гаврил Леонидовиһы. Пожалуйста. Муниципальный сулууспа бэтэрээнин Попов Олег Августиновиһы. Уонна Элгээйи оһуор култуура киинин дириэктэрин, нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын бэрэссэдээтэлин Семенов Владимир Николаевиһы. Пожалуйста. Председателин солбуйааччытын. Чара тоҕо маннык таһаардыгыт диир вопрос буоллаххытына биһиги нэһилиэкпит сүрүн дьоннорун күннэтэ түүннэри эһиги тускутугар кыһаллар, сүүрэр, көтөр, үлэлиир дьоннорбутун эһиэхэ бүгүҥҥү сүрүн бирииһи хостоон таһаарыахтара. Онон долгутуулаах бириэмэбит кэллэ. Шариктары бары биир-биир таһаарабыт, четко камераҕа көрдөрөбүт, ыксаабаппыт. Чара? Toyota Vitz массыына без пробега. Илиилэрэ ыраас, көрдөрөбүт өссө төгүл илиибитин. Гаврил Леонидович билигин сүүйүүлээх главный приз билет маҥнайгы сыыппаратын хостуур, сүрэхпит долгуйар. Ол курдук. Алта номер, да? Алта. Алта сыыппара. Шесть, номер шесть. Тутан турабыт. Олег Августинович. Олег Августинович. Иккис нүөмэри хостуур. Үс. Тройка. Алта үс буолла. Ол курдук Владимир Николаевич сиэҕин тиэриннэ, илиитэ ыраас, буккуйар. Та-да-дан! Барабанная дробь. Харах симэбит, тиэрэ көрдө, чырхайыста. Заключающий номер. Үс. Үс. Тройка. Toyota Vitz Алта үс, отут үс, Toyota Виш хаһайына буолла. Дохсот үсте, Эҕэрдэлиибит! Ура! Ол курдук билигин хаһаайын аатын билиэхпит. Жанна Валерьевна диэн сурулла сылдьар үһү. Жанна Валерьевна диэн кэрэ аҥар массыына хаһайката буолла. Үрүҥ тунах ыһыаҕынан бэйэтигэр бириис олох турорду да. Билигин эрийиэхпит. Алло. Алло, дорооболоруҥ. Здравствуйте. Жанна Валерьевна да? Ага, истэбин. Элгэй бэлэҕиттэн эрийэбит. Уай! Түгүбүтүм. Онлайн көрбөккөлөр оҕутта. Хуох этэ көрбөккөлөр тахсан калбыт. Жанна Валерьевна эһиэхэн таһдьаатый? Түгэдьаахантан. Э, эҕэрдэлиибит. Спасибо. Эһиги биһиги хүрүн бириспитин массыынан үһүйдүүт. Да! Аха. Сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Кыдьык, кыдьык. Жанна Валерьевна, эһи хас билет ылбыккытый кэпсэйтүһүҥ? Биир билет ылбытым. Биир билети да? Биир билет ылбытым. Хантан? Светлана Афанасьевнаннан ыллаттарбытым. Светлана Афанасьевна Иванованнан да? Иванованнан, аха. Улахан баһыыбаны тириэрдэбин Светлана Афанасьевнаҕа. Бэҕит массыыналаах кутту? Хуах, массыына бүгүн хуах. Дьэ, праваҕа үөрэнэҕит уонна массыына ыытарга. Ага. Ага. Тохтоо, блин, Гаврил Леонидовичка биэриэхпитти. Жанна Валерьевна юбилейнай ыһыах бирииһин сүрүн бирииһин ылбыккынан итиитигит сиҥник эҕэрдэлиибит элгээйлэр аттарыттан. Ура! Уонна то хабыс саҥа бастакы хаһаайын буолаҕын, онон то күлүүһүн туттарыахпыт. Онон өсүтүгүл эҕэрдэлиибит. Чэ, кытаатыҥ. Хассын кэлэн ылыаххытын сөп. Өссө төгүл эҕэрдэлээн биэрэбит. 633 нүөмэрдээх Элгэйин бэлэҕин сүрүн бирииһин хаһаайката Түбэ Дьархан нэһилиэгиттэн Жанна Валерьевна телефонун нүөмэрэ аҕыс 968 152 89 10 нүөмэрдээх. Эҕэрдэлээн биэрэбит өссө төгүл! Сары саҥа массыына хаһаайката күлүүһүн кэтэһэр, долгуйа кэтэһэбит. Түтүү киэһэннэн күндү көрөөччүлэр, ото бүгүҥҥү бу юбилейнай түмүктүүр тэрээһиммит бу хүүлээх оонньуу барыта алтон бириис оонньонно. Уонна то бу манна спонсордаан бу бириистерин туруорбут дьоҥҥо биһиги махтанабыт спонсордарбытыгар. Уонна тинэтэн тураммыт быйыл нэһилиэкпит 200 бион сылынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна то бу массыына кыайыылааҕын өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Тэ уонна манан тэрээһиммитин түмүктүүбүт. Көсүөххэ дылы. Дere хаала кэллэ. Прямой бара турар да? Тере пристарын туттартыаххайыҥ, бу пристарын ыла кэллилэр. Дера Тере бу Риммаҕа ымыр 105-тен хааны билэриҥ буолуо. Бу хааны Хунтаартан киирэн бу сертификатынан ылаҕын. Эп онон өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Дьэ күүбүттэрбит кэлэн иһэллэр, ол курдук Кэрэ Римма Николаевнаҕа тыл биэриэхэйиҥ. Иккис хүрүн бириспитин хүүбүтүгэр, онон чэ манна прямой эфир буола турар. Дэрэ төһө долгуйдуҥ, төһө үөрдүҥ, тэр ханааҕын. Вот идаҕаны умнан кэбиэн көрбөккө олорбуппун туһуманнааннар наһаанар долгуйдум. Хаһан манна улахан хүйүүнү хүйбэтэҕим. Наһаа Хата маны уолбар бэлэхтиэм дии. Матта наһаа үчүгэй. Махтал манныга оонньуу наһаа үчүгэй. Просто наһаа үөрдүм. Хата юбилей кыһылынан барыгытын онно элгээ төрөбүт дойдубут элгээбит юбилейинэн иһитинэ Элгээйтэн төрүттээхтэр барыларын дойдубут юбилейынан эҕэрдэлиибин. Дэрэ уонна бу электрическая вафельницаны и сара хүйдэ. Онон эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ. Бу бэйэтэ кэллэ. Бэйэтэ эмиэ биһиэхэ спонсордаабыта, бэлэһэппиэ турарбыта, онон то биһи активисткабыт, куруук ото бу нэһилиэк туохтарар көмөлөһөр. Онон өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэхэйиҥ. Бу бүгүҥҥү оонньууну маннык корешок буолбакка, то туох баар открытай буоллун диэммит бу тус-туспа ящиктартан нүөмэр таҕыстылар. Ону бары көрбүккүт буолуо, өһөбүлэспиккит буолуо. Дьэ, көсүөх көсүөх аллы диэн биһиэтэбит уонна барыгытын кытта покалаһабыт. Эһиилгэ ылы.